Үтүө күнүнэн күндү оҕолор! Алексей Андреевич Иванов-Күндэ Саха бастакы биллиилээх суруйааччыларыттан биирдэстэрэ, 1898 сыллаахха тохсунньу 16 күнүгэр Сунтаар улууһугар Хаҥалас нэһилиэгэр орто бааһынай кэргэнигэр төрөөбүтэ. Аҕата Бучуукка Өндөрөй икки хараҕа суох эрээри үтүө майгылаах, оонньуулаах-күлүүлээх киһи эбитэ үһү. Күндэ кыра эрдэҕинэ Хоноһо Өлөксөй диэн таптал ааттааҕа. Уол 9 сааһыгар диэри дьиэтигэр билэр дьонуттан суруйарга, ааҕарга үөрэнэн баран, таҥара дьиэтин иһинэн үлэлиир оскуолаҕа киирэр. Онтон Элгээйи икки кылаастаах оскуолатыгар үөрэнэр. Онно кини олоҕун хайысхатын бүттүүнүн быһаарбыт нуучча киһитин Петр Староватов хараҕын далыгар киирэр, учуутал кыһамньылаах уолу олус сөбүлээн, эрэнэн, нэһилиэк дьонуттан, улуус салалтатыттан үп көрдөһөн хомуйан, бэйэтэ эбэн Алексейы Иркутскайга учуутал семинариятыгар тэрийэн ыыппыта, тиийэн ситиһиилээхтик үөрэммитэ. Бүөтлүн алфавитынан сахалыы бастакы хоһооннорун суруйарга холоммута, студеннар кистэлэҥ революционнай түмсүүлэригэр кыттар буолбута. Бүтэһик курстан эмискэ уһуллан 1917 сыллаахха Дьокуускайдыырга күһэллибитэ, онно кэлэн уобалас ситэриилээх комитетын председателинэн талыллыбыт, Ленин соратнига Георгий Петровскай салалтатынан ол комитет хаһыатын редакциялаабыта. Онтон учууталынан дойдутугар Сунтаарга үлэлээн истэҕинэ Петр Староватов Бүлүүгэ ыҥыран ылбыта. Эмиэ учууталлаабыта, музейы тэрийсибитэ, Бүлүү үс ыйдаах осадатын эрэллээх саллаата буолбута, көмүскэспитэ. Онон кини хараҥа түүн, коммуна уоттара, ол дьыллар, тыа үөһүгэр драмаларыгар гражданскай сэриини бэйэтэ этинэн-хаанынан билбит буолан кырдьыктаахтык, итэҕэллээхтик ойуулаабыта. Ол иһин ити драмалар тыа сиригэр сүүрбэһис сылларга элбэхтик көрдөрүллүбүттэрэ. Сэрии арыый намылыйбытын кэннэ 1922 1923 сылларга Сунтаарга учууталлыыр, ити кэмҥэ сиппит-хоппут киһини, суруйааччыны, дойдутун дьоно Саха Республикатын маҥнайгы учредительскай съеһигэр делегатынан ыыппыттара. Съезкэ автономия тэриллибитин эҕэрдэлээн уоттаах-төлөннөөх тылы эппит Алексей Андреевиһы бэлиэтии көрбүттэрэ уонна Дьокуускайга үлэҕэ ыҥырбыттара. Итинтэн ыла кини саха үөрэҕин литературатын сайдыытыгар далааһыннаах үлэтэ саҕаланар. Кыым сурунаалы педтехникумҥа учууталлыы сылдьан «Сайдыы» диэн литературнай кружогу тэрийэр. Ол кружокка онно хойут саха биллиилээх суруйааччылара буолбут Эллэй, Степан Ефремов, Күн Дьирибинэ, Амма Аччыгыйа, Суорун Омоллоон, Архип Абаҕыынскай, Сергей Васильев сылдьыбыттара. Ол аата кинилэри литератураҕа бастакы хардыыны оҥороллоругар Күндэ үөрэппитэ диэххэ сөп. Николай Денисович Неустроев саха литературатын туһунан ыстатыйатыгар Алексей Иванову-Күндэни суруйааччылартан барыларыттан билиитинэн-көрүүтүнэн, үрдүк культуралааҕынан биир төбөнөн үрдээн көстөр киһи диэн эппитэ оруннаах буолар.